ka lau loh dan bang ka kam in cin zo kei. Siavuante bangin hon en hen la dat man hon zaih le ka sungah lau lo, lau lo bekbek a dimin om liangin. Ele tung ka lai sai kei zong huai hamsi inah bangmah thei lo kawmkalah ka nungah handbag, ka mai-ah handbag khat, ka vei lamah guitar, hawlu guitar khat, ka tak lamah hawlu guitar khat. A tua cia Tonsim kuli van pua bangah pai langlang ni lo. A yang a Zomi ka zon dingte a tal a Zomi la kici lian lo diaite bangci zon ding kiam ci a ka ngaihsutsut leh Zomite in tangsiat nei thei daite tangsiat nei in zong leng ci na. Tangsiat nei a ka zon leh papila khat a tangsiat na phul zeizai nge ze. Tua kiang a pai pan a liang ko va beng kheuhkheuh zezen inah lawm nang koi pan na ia nong huh thei dia ka cih leh ei mi nai lo sawnsawn Japan te na hin a tholo to un ci. Ka laisai ei tegel peuhmah vai kihawm thei kei va kei cin nawsia pah ziau in. A kician takin lam hong lakin ka cih leh Topan hangsatna khat hong pia. Palikte man ding hi ta. Japan palikte kiang khat a cihna diam nawn lo ahih ciangah pai phei Topan hangsatna khat hong pian. Japan palikpa pen a khut ngawngah ken va man phei pah lian e. Amah zong tege gai non sal pah gemgam. Tua pen ka cih nading a thei lo, ka pai nading thei keng. A ci nuam lua, Mangpau neu lai a teng kai khawmkhawm e. Ei zong what is your name ciang khong sinsin thei sapi cianga ka kaih khopkhop leh ka Mangpau teng ka pai nading thei keng ong hilhin a ci nuam pen what is my gu I don't know ka cih leh amah zong te pah gemgam in. Tua cianga ka letmat teng le ka passport teng ka lah leh hon hilh dan khata Japan pau maw Mangpau maw zong tel keng e. Ci ziau in. A tua nang kawkna lam khawng kei khuaibu tawh kibang tel zo mahmah keng. Non paipih loin i nia i pai loin a hi thei kei. Tua banga kihilh ziau, kama kihilh ziau tawh kei kingah kei. Nang mahmah hon paipih in a ci nuam pen. Mangpau a, a Japan pau la cincia zong thei lo sem kaih cianga Mangpau a, i nin nang hon paipih inla i nin pai ning tua hi le bek hi thei hi. A kingah dia a ci nuam lua. Zu gu, ai gu, thu gu, okay ka cih leh okay hon cina. Tua tawh kingah lian ina. Ka nih uh a a kithei ngei lua dana khut ngawnga kilena pai thuangthuang ina. Amah bang kei bang zong lunghimawh zon kinawh meme a ci bang kei kan kai langlang liang ina. No bel Mangpau thei hi uh cin no va din haksa khol kei vak ci zezen ina. Kei pen sia hangin pau theih ngiat lo ahih ciangin bangci va tuna bangci hong tun peuhmah hiam cina keite ci pan ding pen kingaklah lua. A theite bangza thei lote a kilunggulh zaw. Tham lo a teci ka pan le ka lai sai Pasian hong ompihna tampi tak gen nuam ka hih ciah zozo hon sa loin a zate nana kham nai lo nana lunggulh lai lua ahih cianga nitak nai 5 te la mang hun kipan dih ta hial bawl loh phamawh ahih cianga mipiten lunggulh lai lua ahih cianga kikhop man takte ong nohset kawma na teci pan kizo lo hi, a vekin zo lo hi teh. Bang bai zong tampi om lai inah za nuam lai ka hih manunah zing ciang thai cianginah ka inn uah tua teci panna ong zom inla nitak an zingan ong ne in cinah bangmah ka theih lohna teng gen ding banga an vak bang ngah a zen ta. A theite bangin an vak bang ngah lo zezen in. Ka theih lohna teng gen dinga an vak bekbek pen kitan si zihziah, kigual zihziah. A tawmta a piak bang sinkham ngaihsut. A tua tawmta a piak sinkham naih leh a vekin piak a din pia pon ci leh nang bang cih ding. A veka na piak pah zawh loh luat ding Topan 900 lai-a na tel lua ahih cianga tawmtawma piaka ngah theih dinga Pasian in lampi na hong khinsa hi maw? An nek kim lai khawngah ka mangngilh theih loh ka heh a suak giauguau le ka cih ngam loh pen an nek kim lai khawngah hong gengen uh inah ka tapa a nautum pen pa bangin ken pa sun nuam lo ving, pa nak ka sut ding lau ving ci mawk a. Lim gen se kei un ka cihcih le ka innkuanpih ni un suak khak theih khawng hileh hih ka meh thukna sikeupi tawh na pa nak suak kha lo nuam ing peuh ci mawkmawk. Sikeupi khawng tawh vau veva mawk. Phamawh sa dek lo hing, ka nak bangzah tan a gol hangin ah nak lel a tuk liang thei ngei keng. A nak pua zo lo gik sa lua tuk leu lava phot liang kuamah mu ngei keng. Pawlah keng zong gik khol kei ci lel. Ahi hang kei Topa Jesu nei ka hih manin ah ken lungdam koko lel Topa. Ka nak lel a puk zong om kei, phamawh peuhmah kei. Nong piak nih na bawl ding khat a na gawmkhia lai le zong phamawh sa keng. A hampha hi lel ing. Saizang ka pawlpi bangah Pasian phatna nuamsa lua ka hih cianga na theihsa bang uh a, keimah man pen la lei zo loin dalam a bawl tawm ek e. Galanpi thum, ka galan bawl ka dalam bawl bang tawm bei tuan lo ve, 50,000 val bang bei veve. Min sapit a bilhnate ken sat ziahziah, min galan zu a tawinate ken sat ziahziah in Pasian min phatna nei. Hia lawmte dalam satnate pen mekeng ciacian kizate tuk a ciacia tawh sat in a sim man vang lak a ve Pasian phatna pen. Siapa hong pai. Kisei lei ziahziah ta ahih cianga tua ka galan sat tawh ka laisa nuam lua kikhawl thei vet lo. Tua le Pasian ka phatphat lo le siapa na hunpi ding zong na ngaklah sim pian hi diam a dek khuatkhuat ka sak ma. Hong pai phen hong huau in a siapa. Sia Hang, na dalamte, na musicte a volume kikhiam thei lo maw hong ci e. Siapa muna ken a volume khep cih thadah i biakinn nangawn kitum thei le tum nuam hi hong ci lai. Sia Khai Suan in leitung pen a kicinna hi lo ahih manin ah a kicing zaw i lunggulh theih nadingah hih lai-ah a veka kicinga na koih lo hi ci. A veka a kicinga a koih loh nangawn a vantung lunggulh nai lo liang hi viangin a kicingin hi a koih le kuan lunggulh nawn mawk ding. Pasian zong a haisa nei vua. Numeite tua taktakin siang gen leng i lawmnute khong zing khawng a zawh nge huk bang hong kitat daldal geuh napi in, ta nih le thum i neih khawng cianga ka tate ka ngaihsut man hi nang peuhmah kon man nading thei keng peuh von ci giapgiap mawk a ci. Ka laisai man nading thei lo bek hi dek suai lo ve. Pasal numeite na deih dan. Pasal hon neih takte ka laisai. Leitunga puan sai khempeuh a puan ka muh khempeuh lakah a gol pen a tawp bem cia. Amah guakin kai zo loin a nunga a kai ding sipia bang mawtaw sipia dana nih bang nei lianga hong kizem mawk a. Pasal a deih dan uh bel tua za a nuam hi liang. Ka khuavengte uh ci. Pasal a nei zok lo a kum zong kum tampian sim leh pasal hon nei kha bilbel dan dinga kiletthat ding cinah lawp lua in kithawi luai lo dia. A lim kithawi luat leh a u tate na muhsial a kap ni lo ci. A bang kah nai vua, a bang kihta nai vua cih leh ka nipi dawi tawh kibang ci liang. Amah pen pasal nei lo dinga kinak zem lua. Numeite nak nuam mahmah hi ven, pasal hon neih tak uh teh puan maimai bang silh lo sap liang hi maw. I kiten tua kiteng dinga hong pai ka laisai. Mite in bangzah ta a pakta, bang hanga pakta, amah hoih maw hoih lo, tan bangzah cihte a kingaihsun hi lo. A gamtat hoih maw hoih lo mawte a kingaihsun hi lo. Numei khat in khankhom a ding pasal nei, pasal khat in khankhom a ding numei nei hi mawk ahih cianga tua pen thupi kisa in manpha kisa ngiat hi.